لا إله إلا الله. آمين. بسم الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين. اللهم. الفاتحة. Дала ший барт цхьоагӀо тоалургба аман юкъе. Дала ший дезар Дала сов дохкаргья. Дауд дер хоза тешал да, Эсай де яр иштта. Дикача даь-наьна хьаяьнна яр, дика да-нана долаш яр Эсай. Ер тхьовра укх юрта ер Ӏеш йолча хана, зӀамагӀа йолча хана, дукха тезеташ хилар укх юрта. Ше мел долча метте цхьа цаӀ юхаэза воацаш, кхоачара ва, гаргара ва, хийра ва аьнна оаз цӀена доацаш, массанахьа ура этте гӀулакх деш саг яр ер. Наьха мотт ховш саг яр, наьха хьашт кхоачашдеш саг яр. Дала яха йизза мотт яа вайна. Дала ялсмален ахӀу вайна. Дала ший дой долда вӀашагӀкхетар. Хьажий марша догӀа. Кхар маларе Эсет. Ший хьадаьр хӀама доацаш саг яр ер, бакъдар. Чубаха хьажа юхь йолаш, хьажа даьнна тӀера йолаш, елаенна юхь йолаш, тусаскал дара коммерчи йолаш, бусалба нах дукха безаш саг яр ер Эсет, бакъдар аьлча. Цхьа дош Ӏатто, хьатто доацаш, вай массанахьа ховш да из. Эсет маьрцӀашта да, хӀанз цига да, хӀанз дукха ухаш да, хӀанз нийсдар тхо тийша. МаьрцӀашта дукха ма езар, лоалахошта дукха ма езар. Укхун дукха езар фу дар? Цу бусалба дина тӀера хиларе, сискал комаьрша хиларе. Из даре дукха тӀера хилар. ТӀаккха Эсет бахьан долаш ара ма даьлча, Дала сий долчун, Дала даккхал Даьла ший духьал долчун, Дала маьлехьа долчун. Дукха шахьараш тӀехьа даьнна, дукха моттигаш тӀехьа даьнна, тахан укх мехка хӀама даьхка дийша. Тахан тха лерхӀам бецаре, укх янча кхы Эсета лерхӀам хӀама бецаре, доагӀа муш даш укх гаьна йолаш. Даьла ший духьал долчун Дала даккхал. Дала ший гешт укхо долда, тӀехьа долда, бегӀа долда. Дала иман, сабар долда. Тхьайна долча хана денз укх юрта хьакхийна да тхо. Дукха ха йоаккха, зикр, зерате долаш. Мусас ма аллара, ер юрт любой йоагӀача, йодача, тезет долча метте, укхун хана йолча кхалсаг, укхул дукха бусалба наха уллаьхка саг хургьяц. ЗӀамига йолча хана денз ламаз, марха долаш, ламаза кусар йолаш, маӀача наха лерхӀам болаш, дика саг яр ер. Дика саг яр, тешал де бегаш. Дала ливар йиза моттиг. Дала раьза хилва, амал. Айшал марша йоагӀа, Дала дукха хилда. ЦӀара массане тешам бир, хӀаьта тӀехьа аттугӀур мара кхы хӀама дац оцу. Эсет арахьа дӀайгӀа йолча хана, маьре ягӀача хана, укх юрта дика мо хилча, цхьа дика мо дахта дац, укхаза юха дика мо ца йоагӀа. Саг йоагӀаш, йодаш, саг лелча, укхаза ца йоагӀаш Ӏийна яц ер. ЛерхӀам беш, дика саг яр ер Эсет. Бусалба нах дукха безаш яр, дика саг яр. Дала гешт укхун долда, тӀехьа долда, вайна долда, Дала сий-шан долда, Дала маьрша долда. Хосбот Махьмад цӀа довзаш цхьа 50 шу хургда сона. Укхаза тӀехьа ва со. Эсет елаенна юхь йолаш, комаьрша йолаш, ламаз-марха чӀоагӀа долаш, Ӏаламате бусалба наха хьашт чӀоагӀа долаш, тур латташ, массадола хозача гӀулакха, хоза гӀулакх ший дегӀа долаш саг яр. Хьалха дӀайолча укхаза Дала къахетам болба, тӀехьа тӀа долча вайна Дала къахетам. Дала нийсвошал дера долда. Дала гешт долда, вӀашагӀкхетар Даьла ма хилда. Эсет васкет даь яр, чӀоагӀа дийхадар укхо иштта массанега ала, хайтарал де аьнна. Зикар хилча, даиман зикара чухьежаш, мовлат деш хилча, мовлат чам болаш хеташ, цунна даиман мовлат дезача оаш, зикар дича оаш ма хьамдар ва Эсет. ЧӀоагӀа устаз бола дукха безаш яр Эсет. Даиман маленча хана оалаш яр, чӀоагӀа васкет даьд укхо сога цудухьа. Сайга алар, укхо дӀаала алар, дӀа а яхаш. Чехка зикар са дӀа а хьо со, цига дӀакхаьчача, чехка зикар аз гу бах сона. Иштта чам болаш са зикар са хьан дукха безаш яр со дийна йолча хана. Со халхе из болх бе со дехар де, е вӀаштӀехьадоале, чехка зикар дӀадала дезар вай, цига гу баккха безар вай. Тха дӀахо йолча хана Даьла хьоахавеш даьхкача, дика дезар долаш яр. Тахан цу Даьла тешал дийна йолаш дӀахезача, укх Даьла лаьтта ялсмала гӀоргья аьлча, кхы дукхагӀа деза дацар цун хӀама, иззал чӀоагӀа дукха дезаш яр. Бусалба наьха тешал хоза хеташ яр. Хьанечо аз даь долаш дола къинош, массадола хӀама Дала гешт даьд ма дий сона яхаш хьажа дагӀа нийсделча. Иштта сай кхолларчох дунен чу яха хьажай со, хӀаьта тӀехьара дӀахьоча хана ма гой саг, фу саг ва дунен чу ваьха оалар укхо. Со тӀехьара дӀахьоча хана цига ховргда-кх со мел дани аьнна оалаш яр Эсет. Тахан гуш да ер, Дала даькъала йойла, Дала ялсмала гӀорйойла Эсет. России, хьона. اللهم آمين. آمين، آمين. عليه السلام. اللهم آمين. الرحمن الرحيم. آمين، آمين.